Kumuniezh kumunioù peogwir kaoz kalz bremañ memes tra kumuniezhioù kumunioù n'eus un dra bennaket d'ober evit al labour-douar. Rak gweler mat emañ an dud o c'hortoz kaout m'emañ lâret a-raok ivez boued tost eus gêr. Da lâret eo menajoù e vefe ket re bell. Hag ivez gallout pourveziñ marteze tout ar pezh a vez kantinioù evit ar skolioù pe penaos boued evit evit an EHPAD ivez gant menajoù hag a vefe a vo tost a-walc'h. Hag aze ez zo ostilhoù hag a c'hell bezañ implijet gant gant an dilennidi, gant ar parrezioù met n'int ket anvet kement-se. Ha Terre de Liens a glask benn ar fin Ma broud aze a laka d'an dud d'en em stummañ ivez. Kinniget 'vez memes da da goñsailherien, da vaered dont d'en em stummañ war an dachenn-se. Ha evit ma refent, fin, ben komer goude divizoù en ur gouzout mat a-benn ar maen o vont hag anvezout mat benn ar fin an dachenn-se ivez. Ne kaver normal bremañ e vefe goulennet o sikour gant ar c'humunioù pe ar c'humuniezhioù evit tout ar pezh a sell diouzh bed an ekonomi, hein, pa vez an industriezh pe koñversoù. Kabaret normal e vefe graet penaos tachennoù un tamm partout, des zones d'activité, zones commerciales hag all. Met ar fin se zo dindan peurvuiañ ar gumun pe ar gumuniezh. Ha n'er ket kustum betek bremañ da welet se evit al labour-douar. E koulskoude ez eo an dra gentañ evidomp ivez, ba gallout debriñ ha debriñ mat. C'était ret eo adlakaat an dud da soñjal e se hag tout zo ar pezh labour d'ober war se ivez. Hag a-hend-all ivez e klask ben Terre de Liens gonit izili, lakaat an dud da gomer perzh er gevredigezh rak n'on ket kemese benn ar fin evit evit Breizh se ra war-dro 250 300 a dud hag gant Ruzul Merañ Conseil d'administration lec'h n'omp ket met 12 pe 13. C'était plas vo evit evit resev tud hag a vije prest da da sikour ac'hanomp. Sed aze. Ya, ma te e vije un bennak.